ćwiczyć? Wystarczy nie, wystraszony jakiś taki. Ale ja myślę, że Pan nie martwi. Dobrze, będziemy obliczać, mamy jeszcze 40 sekund. Jak tam dzisiaj Wasza forma, że Pan jest przygotowany na deszcz na słońce. Nie wiem dlaczego. Jakoś mnie to nie zaskakuje. Jeszcze, moi drodzy, jeszcze 25 sekund. Jeszcze można się rozmyślić. Żartowałem. No i uwaga, to jest czas, który możemy odliczać. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Zapraszam się i kibice na rozpoczęcie.
Tomek.
Wszystko ok? skaczeć. Może błoto podbija. No chyba tak. Też tak miałem. Przez chwilę jak tu przejechałem to przeszło.